Дүниенің өзегіне түскен жарықшақ ең алдымен ақынның жүрегінен өтеді. Қоғамда қандай жағдай болмасын, ақын атаулының бейғам болған, қалыс қалған сәті сирек. Ел аумағындағы су тасқыны жағдайы, қазіргі көңіл күй, жайықтың жайы бүгінгі Муза бағдарламасында. Мен Бақытгүл Бабаш, армысыздар. Артта қалып сүренкін аттандаған, шықсаң екен, судан да, оттан да аман. Мен сен үшін дәл бұлай мазаланып, мен сен үшін дәл бұлай мақтанбағам. Атырауым, тұмандой тамық түнді, ұл қызыңның үміті жарық қылды, ұл өзеннің лықсыған арнасындай сенің алып жүрегің соғып тұрды. Бір өкініш, бір сәуле арайлаған, алты қаздай айналды қарайлаған. Кен жылойым киелі тамырым ет, қазақия бойына қанайдаған. Мен дегенде бойдағы мың кеселің, мұңыңды айтып таусам кімге сенің, жардайын алған жарлының жалғызындай жан отаным дізеден су кешеді. Туған елсіз дүние қой зияға алам, дал бесігін құрдымға қиям адам. Қарлығашым көктемі ерте келген, ұяң аман болса екен, ұяң аман. Долғануға қақы жоқ тоқырауға, кеудесінде намыстың отылаулап, білегімен тілегін қатар ұстап, шебіңде тұр ұл қызың атыраулап. Ақ жайығым, көрсетпе долданғаныңды, қайғы баспасын ата жұрт ормандарымды, теңіздің тамағын ашпай толқындарыңа, қалың ел бәлкім баяғы жолдан жаңылды. Ақ жайығым, танытпа жойқындығыңды, шығалмай қалдым тереңінен ойдың бүгінгі, жағаңда өскен санұрпақ өзіңді жырғып, бейбіт ашсыншы күн күліп ай түндігімді. Ақ жайығым, білдірме бұлданғаныңды, сен түсінесің жұртыма құрбан жанымды, сан жылдар аңқан кептіме арналар құрғап, сездірмей келдің ырыстан құрғалғаныңды. Ақ жайығым, бұрқанба, бұрқанба деймін, мың миллион тамшы моншақтан тұрғандай кейпің, көзімізді ғана суарсын сол сұлулығың, ата бабаның шаймасын қырларда бейтін. Ақ жайығым, асау толқын боп дөңбекшімегін, жағаңдағы елге қиыншақ төнбесін дедім. Орал тауынан бет алған қар мен мұздақтың, тілеймін ағысы баяулап жерге сіңгенін. Ақ жайығым, сездің бе толғанысымды, шырылдап ел мен жер деген қолда құсыңды, Алла жар деген дұғамен жағаңда тұрып, теңізге бұр деп тіледім өре ақсыңды. Ақ жайығым, сездің бе толғанысымды. Табиғаттың тынысын ұғалықта, еркежемнің жағдайын сұрадық па, 30 жылда сағынып келіп еді, тіркеліпті маңдайы бұғалыққа. Шетте қалмай толқындар жалғасынан, асып тасып барады жалбасынан, алды ашық тұрғанда бұрқанбай, ағып өтереді ау арнасынан. Табиғатты түсіну арман әлі, ақылдылар алдымен қамданады, ақылаздар сезбейді екендігін құмдүзіктер тарих таңбалары. Бөгет бұзу әңгіме арықтама, судың жолын сенбесең барып қара, кесапатты көретін жеңетінде бірлік туын көтерген халық қана. Күн шығып тұр атырау аспаныңда, қарттарыңда қасыңда жастарыңда. Қазақ елі қамқорлық танытқан соң, қиыншылық өтеді қас қағымда. Ұлтаны едің ұлтымның, ұлысымның, тасадан сілтеді екен қылышын кім? Тұт қиылдан тап беріп, шабуылдап жайықта басталғандай ұлы сүргін, бұл жолғы тасқыныңның беті қатты, тітіренткен дүмпу атырапты, ашық күнде жайығын жауға берер тапқан екен сормаңдай,
ақымақты, найзағай, намыстары шатырлаған, қорғаған елді жаудан, батыр бабам, бас көтерді айдағар тым ашулы өңешінен өлісу лақылдаған, не боп кетті, айнала, мұна заман, қайда барсаң алдыңда сынақ алаң, опайларын түгендеп біреулер жүр шарбақтың аржағынан сағалаған, ауыртпалық, жатқанда елге түсіп, жайсыз ғабар жетеді желмен ұшып, жастар жырақ жайықтың жағасында қамал соғып, жан алып жан берісіп, қиындықпен бетпе-бет кездескендер, топырағы киелі жерді өскендер, қабақ шытпас ергерек біздің іске қаранардай толарсақтан саз кешкендер, қорғайды ақ жайықтай ұланасын, той болар біздің елде ұлан асыр, тас түйін боп біздің ерлер күтіп отыр тілсіз жаудың дайындап сыбағасын. Қонады айдыныңа, жағаңа құс, сенде де бар қайғы мұң, нала, намыс, сен сенімді қолдасың, ақ жайығым, ашуыңды бас енді сабаңа түс. Көңілдерді көктемде құрсадымың, жел жетектеп әкелді жыр сарынын, бір ауыз сөз айталмай жүрек жылап отырғаным жұртына құл сарының. Алаң көңіл, алаң ой, алаң жаным, бір тыныштық жүрекке табалмадым, айқаспастан кірпігім таң отырам тастап кетті ау халқым деп қар орманын. Бір болайық торғайдай тозбай жаны, қара қобыз мұңдызар қозғайдәлі, қара шаңырақ қалғанда су астында не жұбату айталам, сөз ғой бәрі. Бір тамшы жас мүлдіреп аспанымда, суға кетті құлсарым қасқағымда, тірін келмей сөйлеуге қалады екен балашаға тоз-тоз боп осқанында. Ауырт балық не деген, таспа түскен, су шыққаны осыма басқан ізден, бұл қайғының салмағын сезу ғиын, сезінеді тек қана басқа түскен. Жүрегіме құйылды халқым жасың, жаппар Алла біздерге арту да сын, суда қайтар, бірейлі елде қайтар, аман болсын құлсарым алтын басың. Толқын ұрған кемедей теңселіп кеп, жасықтарды мұң қайғы женсе бүктеп, рухын бірақ бұл елдің құлат алмас түрегеп кет құлсарым еңсетік деп. Жағасында жайықтың бақыт қалған қонақтап, жақұт арман, ол аппақ, самұрықтай күнге мойын бұратын, ел деп білген барлық мүдде мұратым, ақиқатты айталған, ел басына күн туса ақ найзасын қолға алып жаудың шетін қайтарған, жырдан тауып жарасым, ақылымен болжаған алыс жақын арасын, о қан шама асыл өттеген. Қан шардақты өттекен тағылымы терең тек төлкем, бар байлығым сен менің, өлең толы жанымды толқының мен тербедің. Махаббатыңнан бір жарған қылдан да нәзік ғұмырдың, киесі сенсің атырау, бұлттан да биік тұғырдың, иесі сенсің атырау. Дария көңіл дананың айқара құшақ ашатын, есігі сенсің атырау, ақмаңдай ару ананың, әлденмен ғана аялар, бесігі сенсің атырау. Беу ақ жайық ағайдың, шежірелі жолыңда ізі қалды талайдың, қарсала бер әр таңда азаттықтың арайын, жаралмаса да құдірет, уыста ұстар уақытты, сенде туып сендескен, адамның бәрі ажарлы, ақынның бәрі бақытты. Келесі музамен кездескенше.